Diina maako be duniya maako fuu. Duniya maako wonnake, laahira maako wonnake. Wa awbaqathu, halki mo, ma'asi, gedde maako, khatayahu, e goofi maako. Kanjum halki mo. Bandiraaɓe, goɗɗo to yiɗi o heɓa ko ɗume haa duniya ɗo, to o hulaay Allah be maajum, nafaay mo. Duniya maako be laahira maako fuu warti meere. Ko kuuweten njehen nyallen fajiri be asiri, haa asiri en kuuwa ɗo fuu, ɗume ɗaɓɓeten? Haa ɗum yottina en laahira tan. Tan en ɗon mari problème gootel. Problème gootel ɗo, hooƴugo huunde nde ngi'eten, en canja be huunde nde en ngi'ataa. Allah bo wi'i, "Allazina yu'minuna bil ghaibi." Ɓen nuɗɗinanɓe cuuɗeeki. Allah wi'i, "Ngokke." Faddal Cheikh. To derɗiraaɓe, ko moye laati wa'i banni, o hoociti seyɗaanu ɗo, kangel ngel woni ngel o ɓuri heetnaago be muuɗum. Mo o yiɗitiri be muuɗum, hooci ɗum bana kanyum woni allié maako, mo o wallotirta, mo o yiɗitindirta. Kanko man ɗo o rusɓake, o rusɓake duniya maako be laahira maako fuu. Ko waɗi ɗo man ɗo deydey no ko heɓi ɓe ɗo fuu heɓi ɓe ɗo, ngam waylitaago maɓɓe accina Jawmiraawo maɓɓe. Jawmiraawo on laatiiɗo tagɗo ɓe. Ɓe acci Jawmiraawo, ɓe njehi ɓe keedni konneejo maɓɓe. Konneejo maɓɓe bo, kanyum woni seyɗaanu. Seyɗaanu bo walaa ko ngel marani ɓe haaje, walaa ko ngel mari haaje be maɓɓe kam fuu sinaa sharru. Kanjum mbi'ɗen Jawmiraawo wi'i, "Wa man yattakhizi shaytana waliyan min dunillahi," ko moye jogiti seyɗaanu, kanyum woni keedniiɗo maako, mo o jogi, mo o yiɗitindiri be mum, mo o wallotirta be muuɗum, faqad khasira khusranan mubina. Hakiika o rusɓake rusɓaare laatiinde wangunde. Ay hasirun abyan wa a'zam. Kanko o rusɓake rusɓaare ɓurdande mawnugo, ɓurdande laaɓgo. Walaa rusɓaare ɓuratani min man khasira dinahu wa dunyahu. Ɓura goɗɗo on dusɓiiɗo diina maako, o perdi ɗum, o sendiri e mum, duniya maako bo o sendiri be muuɗum. Wa awbaqathu ma'asiyahu. Waato, wa awbaqathu, waato majjini mo. Ma'asihu wa khatayahu. Halki mo ɗo gedde maako e goofi maako. Be man fa hasala lahu shaqa'ul abadi. Kanko man ɗo ɗume heɓi mo? Ngaɓtaraaku ku abadan. Haa abada. Wa fatathu na'imu sarmadi. Neema duumiiɗo bo, kanyum man ɗo o rusɓake, o heɓataa ɗum. Ngam goɗɗo to heɓi laahira, kanjum o jooɗoto ila haa abada. Kanjum mi ɗo wi'a en no, ko sargata ɓii Aadama fuu ɗum sanjugo huunde nde goɗɗo yi'ata be nde yi'ataa. A ɗon mari haaje laahira. Laahira ɗo haqiiqa ɗon. Ko mbi'ɗen haqiiqa ɗon, ko moye wi'i en korowal ngal ɗo kangal wari jo'ini hoore maagal, en njaɓataa. Feere maagal bo ngal waawataa dimbaago. E nden a waawan jaɓgo asama ɗo kam kanyum wari non, lesdi ɗo wari non, jemma be naange ɗum laato non. E kala wakkati bo fuu be huunde mum. Duumol ɗo, wakkati man Allah toɓnana en. To wakkati huunde man nde safti ndiyam ɗo, ngi'en ndiyam man ɗo daro, warta nyeko, deydey, deydey tan. To laatake to non man ɗo bo, ngi'en non bo daro, jotta bo naange ɗum mari haaje. To ndiyam man to toɓi ni, aawre man nde wonnoto. Ngi'en ni Jawmiraawo waɗanta ɓiɓɓe Aadama fuu e ngoni fuu haa duniya. Ɗo ni walaa gaɗanɗo ɗum, bandiraaɓe. Ɗo ni goɗɗo wara wi'e nature non watta ɗum. E nature man ka naa Allah tagi ɗum na? Noy woni? Ngam goɗɗo wona a yi'i mo wari o jubake huunde. Ngam hannde man ɗo nde mawni nde hokki ɓinngel. Ɓe mbi'i Allah on tagi ɓinngel man. An a wi'a, "A'a, mi giiɗo wakkati no ɓe tiggi ɗum. Mi giiɗo no ɗum mawniri. Mi giiɗo no ɗum waɗi pindi. Mi giiɗo no ɗum waɗi." Ɗo kam nature waɗi ɗum. Boɗɗum nature, an tagi lesdi na? An toɓni ndiyam na? An fuɗni na? An waɗi haa ɗum heɓi henndu deydey ko ɗum mari haaje ɗum waɗi na? An waɗi ɗum waɗi ɓinngel man weli na? Ɗo kam walaa ko sanji. To a yiɗi ɓii Aadama ɗum mo microbe bana Darwin wiyata ɗo. A waɗi ni, a waylitake, a waɗi, pat sottata Allah kam. Allah kam o ɗon. To hakkiilo meeɗen ni, to goɗɗo woodi hakkiilo o numi ni, o anndi fakat Allah kam ɗon. To koocen deydey no Qur'aanu man wi'i en. Allah tagi annabi Aadama, beccal maako o tagi Hawwa'u, ɓe kawti ɓe danyi en. Mbaala be mbaala hawti danyi. Non bo viveten haa jotta. Ɗume goɗɗo wiyete nature waɗi ni haa njaɓa a acca ko ndaarata? Ko Qur'aanu wi'i en ɗo, ɗon woni laaɓɗum. To a darake ɗon a nastinay hakkilo ma ma, suy hay a siwtake. To a wi a nastini hakkilo ma, a nastan bincike bo, a nangi laawol ngol a heɓtata ragare mum. Ni on deydey no woni. Kadi kanjum man on ittugo huunde yi'eteende, ngam jawdi men ɗume ɗume duniya ndu ɗo weli ɗo, en ɗon ngi'a ɗum. To a yaha jawdi ma ɗo a soodira ɗum noy laahira. Goɗɗo non a itta a hokka ɗum. A itta ɗo, a yaha a tawa ɗum haa laahira. E to a waɗay bo, laahira ka a yahan tawa a laafuɗo. Ko ngaɗɗa man ɗo maaya, acca ɗum, ɓe kooca ɓe caawe be leppol danewol, ɓe njaha ɓe ngasa ɓe ire, wala ko tawata. Ngam a ɗon no diwna be ɗo go, a ɗon yi'a, ngam ɗo kam a ɗon yi'a. A waawata sanjugo huunde nde yi'ata be huunde nde yi'ata. Huunde nde a yi'ata bo kanjum, non ɗum woni diina Silaama. Allah wi, "Alladhina yu'minuna bil ghaibi." Ɓen nuɗɗinanɓe cuuɗeeki. Ngam yiite ɗo en ɗon nana, en ngi'ay nge. Aljanna ɗo en ɗon nana, en ngi'ay ɗum. Allah wi, itta huunde nde ngi'ata, cooda huunde nde a yi'ata. Kanjum annabiijo wi, "As-sadaqatu burhan." Sadaka ɗo burhan. To goɗɗo on o itti huunde, jawdi kap o yehi o waɗi, o nyiɓi juulurde, annduɗo ɗum ɗo holle imanaaku maako. Non o itti huunde on cap, nde ɗon nafa mo, o ɗon waɗa ɗume be maajum, o yehi o waɗi juulurde, o ɗon tammi ngam haa o yaha o tawa laahira. O itti huunde maako, o wari o asisti goɗɗo feere tampuɗo nin non, ɗo man o ɗon reena haa on man yoɓa mo, haa Jawmiraawo yoɓa mo haa noy? Haa laahira. Ɗo kanjum annabiijo wi, "As-sadaqatu burhan." Sadaka ɗo kanjum woni hollata noy huunde ɗo, kanjum kalifiyata. Ngam ko woni haa ɓernde men ka wala ko annduɗen. Gesteji men ɗo kanji ɗin huunde ɗo. Goɗɗo on huunde waɗi ma, ngam o yiɗa ma. To a ɓaŋtake huunde heɓi ma ɗo, to a ɓaŋtani tawa kanko kam yeeso maako fistake, o ɗon moosa. Ɗo riddatul fi'il. To ni o yiɗi ma bo, to huunde heɓi ma ɗo, to a ɓaŋtake ngi'a kanko ɗo, o ɗo tiɓi bana tiɓiriɗa. Ɗo kanjum woni riddatul fi'il. E to goɗɗo on o ɗo gonɗini ɗo, kuuɗe maako tarjamnata o ɗo gonɗini na. To o gonɗinaay bo, kuuɗe maako on tarjamnata o gonɗinaay. Ngam o ɗo jogi jawdi maako, zakka waɗa o ittata. Waɗu hayru, daada maako ɗo yara bone, o waawata o walla ɗum. Derɗiiko ɗo yara bone, o wallata ɗum. Keddiɗɗiiko non ɗo yara bone, o wallata ɗum. Noy? Na o ɗo diwna be ɗum o? Ngam o ɗo yi'a ɗo, to ko ɓe mbi mo ɗo, kanko o jaɓaay, gonɗinaay. Ngabtaraaku duumiiku, wa fatathu naimu sarma, wato fatorake mo neema duumiiɗo. Kama anna man tawalla mawla, anndu ko moye heedni Jawmiraawo, wa athara rida, o suɓi yerduye Jawmiraawo. Kanko man ɗo, rabiha kulla ribh. Kanko ɗo o riboto kala riba fuu. Wa aflaha kullal falah. O tinake deydey koni ko woni tinaago fuu. Wa faza bi sa'adati darain. Kanko ɗo o tinoto o heɓa duniya maako be laahira fuu wooɗan. Wa asbaha qariral ain. Warti gite maako ɗo tabiti. Allahumma fala mani'a lima a'tait. Jawmiraawo am, wala kaɗoowo on mo ngokkuɗa. Wala mu'tiya lima mana'ta. Wala baawanɗo hokkugo mo kaɗɗa. Allahumma tawallana fi man tawallayta. Ya Allah am, heedna min her ɓen ɓe keedniɗa. Allah faabo en, Allah jogo en, Allah handiti en. Wa afana min ma afayt. Wato reenu min, hisnu min, gaɗa min nder ɓen ɓe a reeni. Summa qala, hooti Jawmiraawo wi, ya'iduhum wa yumannihim. Seyɗaanu, ngel ɗo ƴinano yimɓe, ngel waɗa ɓe gela. A ndottiijo timmuɗo non, njaha ngaɗa suudu, ɓe ngasa fondation mètre 5, mbi'a, "Kay, he'ay, ɓesde mètre wol." Hey, a timmuɗo, 80 marɗa, a wuuran fahin bana ɗi man na? Bal, ɓernde kam heccere, a ɗo waɗi a wuuran. Noy nyiɓi, njooɗaaki nder man? Noy ndemi, keɓaay soodi nyaami ko ngaɗi? To ni on ɗum woni. Ɓerɗe men ɗo tumɗe kese, jam kankan. Wala mo waddata lisaafi mum haala maaygo kam. Wala mo mari lisaafi mum. Dow mi waɗan, mi waɗan, mi waɗan. Kanjum ɓe mbiyata al amal. Ɗuuɗgo mbuuri. O, ni on deydey no woni. Ya'iduhum, ngel ƴinano ɓe, wa yumannihim, ngel waɗa ɓe gela. Ya'idu shaytanu man yas'a fi dalalihim. Seyɗaanu ƴinano ɓen lattiiɓe yo huuwanɓe dow majjere muɗumen ɗo, ngel ƴinano ɓe. Wal wa'du, ko wiyete wa'du ɗo, yashmulu hatta al wa'id. To en mbi wa'du ɗo, mooɓan ɗiɗi fuu. Qala ta'ala, ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Seyɗaanu ɗo ƴinano on talakaaku. Ta hokku sadaka, to a hokki a talkiɗan. Ta waɗ zakka, to a waɗi zakka a talkiɗan. Na non ngel ƴinato? Fa innahu ya'iduhum. Ngel ɗo ƴinano ɓe, in anfaqu fi sabilillah, to ɓe nyamni dow laawol Allah, iftaqaru, ɓe ngartan ɓe talaka'en. Wa yukhawwifuhum iza jahadu. Ngel hulna ɓe, ngel wi'a ɓe, "Taa njehe konu fi sabilillahi. To on njehi haa konu ɗo, on maayan." Hey, Khalid ibnul Walid, Sayfullahul Maslul. Sayfullahil Maslul, kanyum moye? Kanyum ma maayi dow leeso muuɗum. Ese nden kam na haɓre waɗata goɗɗo maaya. To goɗɗo maayanno her konu kam, Khalid ibnul Walid maayatano dow leeso muuɗum. Abubakar Siddiq en maayatano dow leeso mum. Sayyidina Umar ibnul Khattab maayatano dow leeso muuɗum. To ɗo ni paamen. Na yaago haɓre waɗata goɗɗo maaya. Goɗɗo fuu maayata sey to ajal maako waɗi. Lan tamuta nafsun hatta istakmala rizqaha wa ajal. Hatta istakmala rizqaha wa ajal. Ni on deydey no woni. Wa yukhawwifuhum iza jahadu. Kamɓe ɗo, wato ngel hulnora ɓe to ɓe jehi konu ɗo, bil qatli wa gayrihi. Ngel wi'a ɓe ɓe mbareteeɓe, e ko nandi e mum. Kama qala ta'ala, "Innama dhalikumu shaytanu yukhawwifu awliya'a." Anndu ɗo seyɗanu ngel ɗo hulna yimɓe maagel. Al aya. Wa yukhawwifuhum inda ithari mardatillah. Ngel hulna ɓe to ɓe ɗo cuɓa yerduye Allah ɗo, ngel wi'a ɓe taa ngaɗe. Bi kulli ma yumkin, be kala ko ngel waawata fuu. Wa ma la yumkin, e bo ko huunde waɗoore be nde waɗata fuu. Mimma yudkhiluhu fi uqulihim, ko seyɗanu nastinta har hakkiilooji ɓiɓɓe Adama. Kamɓe man ɗo, hatta yaghfalu an fi'lil khayr, ngam haa ɓe ɗaaya, ɓe tampa, ɓe kuwata hayru. Wa kazalika yumannihimul amanil batila. Banni ngel yela ɓe, ngel waɗa ɓe gelaaji, yelaaji bo ɗi fewre meere, na haqiqa her maajum. Allati hiya inda tahqiq, to a loranake haqiqa kuuje man ɗo, kassarabi alladhi la haqiqata lahu. Bana fayallo, fayallo huunde nde wala haqiqa. Ɗume woni fayallo? Fayallo a laara merereke huunde banni, a ɗo dow goudron, a laara ba ndiyam haa to, to a wari ni a tawa ndiyam man wala. Ɗum warti fayallo meere. Ni seyɗanu waɗata yimɓe. A wi'a to ngel wi'ma, a wi'a ɗum haqiqa, amma to a wari a tawa asa ɗum ngel estima meere. Wa li hadha qal, kanjum Jawmiraawo wi, "Wa ma ya'iduhumu shaytanu illa ghurura." Wala ko seyɗanu ƴinanta ɓe sina ɗum esto meere, fewre. Yimɓe on tokkiiɓe seyɗanu, wonduɓe be seyɗanu, hoocuɓe seyɗanu, kamɓe ɓen woni allié maɓɓe. Ɓe ɗo ulaika ma'wahum jahannam. Ɓe ɗo mooɓorde maɓɓe yiite jahannamaye. Ay, min inqadi li shaytan, ko moye latti ɗowani shaytan. Wa a'rada an rabbihi, on man ɗoyli Allah. Wa sara min atba'i Iblis wa hizbi. O latti kanko ɗo, o ɗon nder tokkiiɓe Iblis be jama'aare muuɗum. Kanko man ɗo, mustaqarruhumun nar, jooɗorde maɓɓe kamɓe yiite. Wala yajiduna anha mahisa, ɓe keɓata hisrude yiite ɗo. Ɓe keɓata kisnoowo, mukhlisan wala malja. Ɓe keɓata har ɗo hisrude, ɓe keɓata gal ɗo ɓe doggata, ɓe ɗeho, ɓe keɓa ɓe kisa. Bal hum khaliduna fiha abadal abidin. Kamɓe ɗo, ɓe nduumoto haa abadan fiha, abadal abid. O ni on deydey on. Kadi en kaaɗo haa ɗo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.